féilte na bliana. Bhín lá le bríde ann an chéad lá de bhí fiara. Leatar amach píos a línédig an bhéir nó thar an ihe riimi sin, in an manahar agus an vic agus an sprid néamh, agus in an óir de néamh bríd. Sin é brat bríde agus cumádthar sa tige rinne bliana mar laias hinnis cín agus hinnis fiacla. Déantar crosóga bhríde de luachar lá le bríde agus baníon an sagart iad lá le mura. Lá le mura na gwinil a tógtar an dara lá de gheara agus lá le mura sa teampel. Bíon an inid ann aimseir na dlánistí ó nolig go dtí céadaíon an luachraigh. Sa tansail de fóstaí a lán daoine san inid. An lá rih céadaíon an luachraigh tugtar máirt inide Sin é lá na Bangkok chun na hifige go léir a úsáid sulla jocaigh an Carias. Céadaíon an luachraigh an chéad lá den Carias. An lá son cuireann an sagart luachraigh beanathe éidir daoine tar éis afran. An Carias a tugtar an dahad lá rih cháisc, bíonn trosca agus tréanas ann de ghoinní fásta na haimseire sin. An 7 lá déag de bhárta a bhíon lá le páraigh ann. Déanann na Gael muith agus Imáile an lá sannach amóra go thoramach in an óir den éibh páraigh. Céadaíon an bhreá a tugtar an géadaíon rihíne an chéasta. An lásán déintigh Júdás an máistear a bhreá dá naide. Déirdín mandála a tugtar an lá rihíne an chéasta an lá a chuirg an néamh sacrament bun. Íne an chéasta a hagan dhá lá rih dána cásca, comórtar é in an óir de fáis agus de bhás ar díorna. Dánach cásca, cuoine an léin ar éirigh ar díorna ó bharmh an éile seo. Ceapan na páistí go mbíonn an ghrian a rinke maidin dánach cásca. Ba bhór an lá bealtainna fadó. Hamáintí na ba idir dhá hinne chun iad a héire ar chhlasa na mruchtóg sé sin na man fasa. Lá féile óin a bhí nán an fé carú lá de bheitheh. Bhíonn na tinte cnámh lasa a mu faoin tua an ihe sin. Tágan lá le mura sa bhór an 5 lá déag de lúnasa. Bíonn ihe hána agus na clasa a gháin leis a gcuing an ihe dhearnach de dhearafóir. I gcuoine feisin na saona sa teansail an éireann a chomórtar í.